Сонда сен Нұрғанымды қалайсың ба? Қане, бір өтінішімді орындашы. Неліктен? Өзімді білмеймін. Мен ешқашан төбелес көрмегенмін. Сен ше? Жоқ, бұл жақсы емес пе? Жоқ, олай емес. Ешқашан төбелеспесең, оны түсінбейсің. Еш тыртықсыз дүниеден қайтқым келмейді. Қане, шыдамы таусылмаған шауыр дедім. Құдай, неткен мазасыз едің. Мазаңды алсам ұрсаңшы мені. Менің қолымнан келмейді. Бәрібір емес пе? Ұмыт бәрін. Сені ешкім көріп тұрған жоқ. Тоқтай тұр, шынымен де ұрайын ба? Дәл солай. Тура бетінен бе? Таң қалдыр мені. Бұл нағыз есу астық. Енеңнің әмі! Құлағымнан ұрған нес? Өзің емес пе, ренжіме енді. Ау, сайтан! Неге құлақтан? Кеші, қолым тайып кетті. Жоқ, бәрі дұрыс.